loco, yo salto con una DPS y caigo acá en el monte. Loco, conociéndome a mí. Todo alegre, ¡wow! Y termino haciendo un camino por ahí para adentro. O si caigo, voy para allá, pero caigo para el otro lado, donde no va a Los vi que ellos caen y los de una vez acelerando. Y yo,